HDP along Shankardev Shishu Niketan School ahem kikim patang tedet. Lahore region along pistol pen bangket hom ariso kaching nang. Karbenglong against corruption public awareness atum National Anti-Corruption Day pen Pachiton si kata London. Kardom pinipran tam bertalong panili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang HDP Chinthong Intia rongalong Shankardev Shishu Niketan School ahem kikim ningkan phota kepleng thupo patang teden. Bangso School kiking kirang Japan kidamtang ningkan surihini rakre troksi dihina ningkan tangka sika lakke panong ponsi Bokajan MLA Dr. Numal Momin Arideng pensi long isompono. Sidame pining an ningkan phota kepleng thupo sidame Bangso School ahem patang tedetlo. Laso asai angdeng kado kabe kilang cari dun Japan Bokajan Development Block atuma phansi arpu pekno. Lapen laso sai ke claim Japan inut MLA along api kiwi dun kri abang pusi longlo. Sidame kopi koson tanoni I school abangki kapatang te derajok hadak arong araratungki manghu prong-prangno. Tovar area matsi laso school ahem kiki majok dampro araratungki kaita lang tekang dingpen akapreke ajata claim tektiderno. Lasinon Kachari Bom Karbenglong Autonomous Council BJP Asorkaratum Jongsi Lapuson Pabeng Hoya Saiki Klema Bangki Nong Nokedo Binong Teams Karbenglong Atum Laso School Aputhak Matha Parsik Ponra Puthot Kikim Patang Piasonti Halaso Ahavar Malam Kido Kiduk Kilak Mati Kadu Redet Lo Kachari Osumaratum Avarsai Longron TG Lapen Kupia Potsi Kapatang Tekteregma Tarlip Nang Chipusi Penangan Aradatum Kachonungri Padupong. Bokajan Penanan Terang Karbenglong Live. Khatkati Police Station Kaparlo Lahore region along Arnikangsam Porpai Hinira Achite Malam Police atum Kakurka Sai Kidenghon 7.65 pistolisi Amukereng Mutham Kilong. Khatkati Police Station angkang Lahore region atalom malam ajhak kithormi arisotum resim kangtang outcrypen kikrung derdar po aberta joy pen kelong dun lokajok Bokajan SDPO John Das Patir Pipon pen CI Barpathar Inspector Bhupen Kalita lapen Khatkati PSOC Moblik Brahma atum cherap chito dunsi Qatar lebasa kedengahot Arnikangsam Porpai Hinira Achite malam 7.65 mm pistolisi Mekazin lapen Amukereng Mutham Longpong. Lasohut NL07R/6485 bike ihum sitami longponsi bangket homatumapan neping nang ponlong. Kaching nang long chekatumke Sohe Asopo Benjamin Sohe Arta ningkan thongkep Karlitang Vikpu Awami Asopo Nika Awami Arta ningkan incorruptly lapen Nisheto Sumi Asopo Momento Sumi Arta ningkan incorruptly pusi pangthekpon. Alang litum bangket homahemta Dimapur arong supihenno. Bokajan Penanan Terang Karbenglong Live. Tangte non malong sopan bertengton panik senang. Langdunik tha jeng toy jeng ni ben langdunik tha Karbi Anglong Moms Dancing Star Grand Finale mati payatum kekan kachapatelong Adim lage Joy Singh Doloi Auditorium Hall Dipu lapen apora bangke Arnikangsam Porpai kethompen lapen bangso kachapatelong kachapatir pipon lake maipu Singja Tiso Chunbang Arti Chinthongpi Bidi Sarpi Sangpi Kache Tarampia Tumhenlo Napening Chibik Tha Kelang Dunabang Pubang Pitum Ansetami Ang Hua Dip Kachikabang Ting Ning Detri
Puthat betar jupon theklona BJP ke chari ajakong ansose kapang tangpon japhan lapen ia Mongol singti mongaphan kapahai ver japhan pura don phoke pra phlia radatum methang asong COC BJP pidong amira polong papudunlo Lakha narkep Hamren MAC constituency kaparlo Hamren ward number ke tham porbot nongkrong along pini kapre ka songpen BJP along kachupokamai ingi Porbot Nongkrong Village Level Committee amai phu Keshaprong Pharpen kachupan pu amai long Kivangji ningkan Surihini ra inkoira isyan ningkan MLA election hot Hamren angkang pipenta kusong si BJP ke ongdung awot kapalong dununji maputhak chethan chumung parupon Karbenglong Autonomous Council EM Mongol Singh Timung Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso VDC Chairman Sarmen Phangcho Pendanglong ongdung BJP yatlong claim se patum kachedo dunamai long BJP kachari ke mi kitheklong lapen EM Mongol Singh Timung aphan anin kache theng thek chipaklang renti si bangso amailong don phoke bra phia radum amethang asong COC BJP along chipok dunno India Prime Minister Narendra Modi anparta Assam Chief Minister atumpen Sarpimar atumaphan kapanong Arunodol scheme aputhak kachitongdun aluhi atumaphan thanpa jermi ponsi penang an asarpimar atumaphan labangso alu EM Mongol Singh Timung arideng pensi ronponlo Hamren pen Daniel hi Karbenglong live Pini matijong ni phanar keparni International Anti-Corruption Day pen pachitonun si Dipu rooftop restaurant along Karbenglong arlo kachupangle masai kilit parpega jok kichupanglem kapavede japhan lapen phan pharo isian kachingthor athepi enponsi Karbenglong against corruption public awareness bottom tok jerpen kapachini aloathoi kangpu padupon Central Sarkar pen Karbenglong aratumaphan ason kachingthoramo aningkan wangta nangpali bomlo bonta penang an asai kamalongke kichupanglim alamki klangberlo la sojok lapuson kachupanglim alongki khangdunji mati lapuson asai kapang ardun thekje phanpura Karbenglong against corruption public awareness pu achatai sai jokje sengpondetlo Tangte kopi apot si Karbenglong against corruption public awareness puasong keseng ponang kokoputhak rada sai klembang samsing hansepen kaninje pon alam thik arjupon sinan itum kedam tangarni stami penangan Karbenglong Autonomous Council arlo kuti tangkanang lelo MOS pustami krol tangkanang le itu malam arjudun long bomlo Chief Minister Special Package kusta itum arjudun long bomlo lapuson da taxi finance minister special package central sponsor NL CPR Ganin 8 ke ongdung tangkai itum nang lelo itum kam claim pupe kam claim tang thek itum penang anang thek ta dolo stami ko an mai itum government pen scheme nang le fund nang le lapu an claim ang thek itum thek polong le lapuson pen ajok apor ahut itum penang an akorti itum crime lapen corruption puthak kache song de itum thek polong lo stami kache song ara datum phan lapu pene akisung komane phan jail thap det lapuson de itum thek polong hem kang sam ke beng da lapuson si thek polong lapuson si kichu panglim lapen ke ala kam ake hinu ke claim atum si jakong sipaklang rong amasi akimi ke claim atum phana bang ke ake hinu si pinchong rong lapuson si itum thek polong lasi pini International Anti-Corruption Day bangso along pacit tondun silitum kadok awe Karbenglong arada tum pan kacuning ripon kang tung la puhen lo arada tum ichuk panglim la pen ke aron re ke klema puthak asi ang tong ke cibi ponji la pen bang putin sitame asi ke cipa du poni pan silitum cuning ripon lo Alang litumpen Karbenglong arlo Sarkar pen nangkepali atangka kedo an arona tengpen sai ke klempon pameka japhan lapen kichupang lima sai langnu kapavede japhan pura pini International Anti-Corruption Day pen pachitondun se Karbenglong District ADC reading stami pinpur alo bajardamlo Roshan Hanse report Karbenglong live Tante pini prantam berita ke lapang sekang toniklo domi thakmi kardom